Watrangazadji watukufu, wazee wahangu watukufu, waho mdji mtukufu wa Mbambani, washilizi na wangalizi watukufu mridungao pvapvo na pvapvo emakati yanu, assalamu alaikum. Tsihudhurisha wazee wahangu watukufu wa mdji wa Mbambani, ili ridje rianyise pvadzima ze taabu ndziro zawadjiliya o mdji emakati ya mwiso yanu, apvo ko wadjilwa ni taabu ndziro zilo daraja mbili. E daraja ndzima ndo uka ngapvo tuhumulwao ukaya ngapvo mwana hau wana wadjuruhilwao na wanu wababa, wabaye na wadjomba wa wana, apvo nge kangapvo pvahanu, kangapvo hatwari yadjiri, apvo wo muhima wahatru sontsi. Eza pvili, hasibabu ndrongoo zindji zadjiri he dawa iyo, makalima na zitrendwa zadjiri, itsongeza o mdji mtukufu wa Mbambani undjia hanywani emakati ya mwiso yanu, ha commentaire za pvapvo na pvapvo zilo harumwa ze réseaux sociaux, za wandru ikayao baadhwi ngwadjuwao pvo dju, ani wazunguha pva superficiellement ezadjiri, pvatsina ka wandru wadjinika wakati, sontsi pia, risihe risizime, ili mndru yake yadjuwe ila commentaire yafanyao, hau yala makalima yambao, ke eyakini yahe sa ikantsi, sha ritosheha sontsi na yo ghalati ilo no Wakomori pia. Ndo tsodo tosheha ne zilo pvo dju, yani, ye makalima, ezila za hamu. Ni eshelezi izi ya ukaya, ngapvo haki zindji za kibinadamu, zahamba ukaya. Enzima yamba uka haina mndru ikayao hadjihisi ya ukaya hadhulumishiha, ngena haki ya shitaki. Apvo kaitsina bavu fulani, mdji fulani, daula fulani, haina mwanadamu ikayao ye haki yahe nde wakati irarilwa, ngena haki ya shitaki. Harumwa emahadisi rakanayo, dami na wao ngwadjandia wansabiki wazidjuwa ka karitsina mba taabu itsoka ntsi pia ya mndru kao hahisi ya ukaya hafanyiwa udhulumifu harumwa emwana wahe kashitaki, yo tsi nde taabu rilo nayo. Wo ndo wanambia sha ngwadjo rudi tsena wazambe. Randzi juzi, hata djana, hata leo, hata maudu, kwatsina taabu ya mndru mo mdjini udjofanya ghalati, eka hashitaki ili yatsahe emahakama yapvenuwe ze habari izo. Bapvuni mwapvo tsena izo wanadamu watsuelewa lazimu tsena welewe. Baina usiku kasina taabu iyo. Haina mndru yashitakilwa, ngena mba ndo paro présomption d'innocence. Ne présomption d'innocence yo ifasiri yaho ndo ukaya, haina mndru yashitakilwa au yatuhumulwa uka hafanya itrendwa fulani, ikambwa hibi, ikambwa amenye mwana, ikambwa kandza uwe, ikambwa hauwa. She mndru wola, o ulemengu pia ukubaliana na Komori usinye makatiba yao, uka ngu wakinishiwa kabla raha katsina renda mpaka ndo siku wadjo hukumu. Ze ndrongoo izo zo mbili zidjiri ho mdjini Mbambani. Ngapvo mndru yatuhumulwa kaya hafanya twabia mbi, au yofanya twabia mbi harumwa wana watiti. Iyo nde le kalima la handani. Ka haina mndru uhisi ka hadhulumiwa ngena haki ya shitaki. Itsongeza wamzaya wende washitaki. Izo Wakomori watsuhelewa, lazimu wadwelewa. E mashtaka yao baada yafanyishiha, pvambwa ndrongoo zindji, lo pvala shiyo la umenya wana, izo ndrongoo kadha, izo ziri tsena zambwa pvatsina utundi, hata wamenye ila haki ya pvili poro uka hindri, ola yambwa harende she itrendwa, nguwakinisho kara haka djarenda la présomption d'innocence. Irende hahunwa basi. Kaini mndru djongwa kafanya itrendwa fulani, ze commentaire, ye zidwa, we ulemengu, ye opinion publique, watsuko wakinisha kazi la kweli. Na izo raha kazitsi kweli. Mpaka ndo siku ye mahakama yadjo djitamka harumwa le suala lilo. Wakati ze ndrongoo izo zadja hunu ya hakimu wa matafiti, ulona ile katiba lilo. Baada halisomo hangalia, hatamani na iyo haki yahe. Hahantsi ye mndru uwo en liberté provisoire. Ani hamuhantsi pvondze, hafanyiwa mba poro contrôle judiciaire. Yado hudja, yedje pointe na yendesa ze tabuhithi zahe, hata wakati yadjo uhisi ya ukaya ze ndrongoo zikantsi, eka za humfunga, ngudjo fungwa, eka za uchiliwa, ngudjo chiliwa, sha iyo haki. Pvoko iyo yahe haki mwa matafiti. Pvo hari yapvo, pvende ndrongoo zindji, commentaire zindji, haye mndru wola baanda kadjafungwa, ze commentaire izo zende, zindji zimenye ndrongoo, emana omwisoni zitsongeza hindrini, eza mwiso, itsongeza omdji wa Mbambani, urendeha à la une. Tsi à la une ha wema, sha à la une ha zidwa, na utedze fushihere, na usidjifu. ufulwa na umenyewa, owenye mdji pvao, wafudjubihaniyo, twabia ko kwadjahani izo, tsi twabia kao wadjodjiviwa zido, ani zifumbwa kazi wao leo, ne heli watraité wao, kwatsi radhi nehe namna iyo, itsongeza ndrongoo zindji zidjiri, harumwa ze habari izo. Tsisomo à travers les médias, ne ze commentaires. Wakati tsena, on est pointé du doigt, ndasi mahakama. Wamba ukaya pvanu mahakama nyinyi mkantsi dje, na yapvo, mndru hadungwa hondani hahe, hatolwa hondani, nyi mahakama ngamfanyao ndrongoo hindri. Hata kamtsuenda ma, wakati nadjuziwa zo, au moins officiellement. Iyo nde mana nawapara, ridje rihadisi pvadzima. Emana ya méthode mimi nandza nirumiye, na iyo tsi nde méthode ya wandru pia, tsitamani nifanyane mwa méthode douce, nende ha uhafifi, ha mahadisi. Raha neka hama nde namna walo harumwa ze réseaux sociaux wambao, nibadie majeshi, nibadie ne mndru namtondani nambe ka kantsi yapvo rionese djo jeshi. Tsi nde hali iyo, parce que, ani, harumwa vie en communauté. Ngandzao yakena majirani, yakena wandru wa mraya, yakena wandru wadjo mrongoza, na wandru wadjo msubushiya, na wandru wa kukadha. Et puis, wazungu wamba on répond pas le mal par le mal. Eka wo wakinisha kaya hotolwa hondani hahe na izo ndrongoo mbi. Oui, sha tsena hopveha jeshi, lende lauwe mndru, lende latre damu, lende, zo tsena ndrongoo mbi zaidi. Donc, iyo nde mana nafanya uhekima ya upara wakazi wa mdji, ndjeni hadisi dami nao, rihundre taratibu za ukaya mndru uwo rimwaniliyao sontsi, ratsanganya ze nvuu rimwaniliyao na umdaidiya, sha eka hende ende yaenshi ha amani, sha tsi ende ende yaenshi harumwa taabu ndziro, raha na zida yakauzienshi. Mnyezi Mungu nawabariki, wo ndo wadjo hamba izo wanambia. Mnyezi Mungu nawabariki, rifanya mahadisi mema zaidi, wanikubaliya ya ukaya, mkazi mo mdjini hao, parwa Madame Amani, kamwe lebeshe langu lo djema, nano wana hahe, wana yakadaye nao, wawahi waroha mdji. Wahenda, waenshio, waredjei harumwa makazi yahao, salama, salimina, wanika garantie ya ukaya, kapvatsi djo uma mnasho, kapvatsi fuu, wala uwu, wala taabu, sha ngwadjo enshi ha amani, hama nde heli wakaya ha amani, kapvana ukamba taabu, itsoka yontsi pia. Wanihakikisha zo. Pvamwe tsika udja nihakikishe Wakomori. Ka kwadja khalifu ze ndrongoo sirikali yawatsaha, ze ndrongoo mahakama yawatsaha, kwadja khalifu hata wakubali nao wadjihantsi ile fasira état de droit, fasira état de droit ndo ukaya, wandru pia wake ntsini mwe sharia, wake ntsini, apvo nge kwadja djihantsi djumwa e sharia, ho djumwa e sirikali, sha wakubali mahutadjio ya sirikali. Emana pvanu djana usiku wakada unaye waziri wa ze habari za ndani, wafanya mahadisi hama ndayanu wayo, na wo izinu wandjibu, sa wamdjibu waziri wa ze habari za ndani, baadhwi ya hanyu mwadungu, ya ukaya, kwatsina ba taabu ba ikhtilafu yahao. Ni ndaone le siwa la Ngazidja, ni ndaone le bavu la hau la Hambu, ni ne sirikali, ni ne mahakama baanda riwatsaha ya ukaya, e mndru wo naredjei harumwa e makazi yahao. Par contre, na iyo mimi nawatsaha, ntsidjo hamba ka sha iyo apvo wamwambia ni ndrabo. Mimi natsaha ukaya, eza husu e mwanamme, e mndrumme wa Amani, renge wakati wa mifumo na mwezi riaménager terrain, ile kahende pvahe yaenshi ha amani. Yaenshi pvatsina taabu. Yatsidjo henda no kau, hadwe baba nu, atsidjo ishiya wani udangu hadjo amba pvanu wotsi mndru androsheya. Ye mana mwanadamu ho ushinda yaenshi, ndeka ngena amani, ngulalo, wazungu hamba avec quiétude. Ngulalo pvatsina taabu, hadjuha pvatsina taabu. Na iyo neema nkuu. E raisi wahe daula karantsi uzamba kayi amani yo neema nkuu. Tsiwatsaha, baishe wadjoka tayari. Sababu, tsamba baishe, wadjoka tayari, wakaye mndru nadje tout de suite. Sha mi nawatsaha ukaya, narilinde mba mfumo, mifumo mili, hau mwezi, hau ze ndrongoo zike wastwa, e terrain ike favorable, pvahe ola yadjuwe ndi yangariye mndru mmahe no wana. Pour le moment, apvasa rizambao, inshallah, e mndru mshe no wana ngwadjo redjei, wende wangariye makazi matukufu yahao, wangariye o mdji mtukufu wa Mbambani, na kwatsina mba taabu he namna wakawenshi ndawo naye djana, harumwa ze swala za djamaa, harumwa e mazama ya mdji, harumwa maendeleo ya mdji, harumwa ze ndrongoo wakawenshi, shikomori shahatru, ngamwesheleyao nyontsi pia, ka mndru djo enda renge nazi hula, enda renge mba shingo he jirani, ende, ze ndrongoo zo kazila ubadiliha na wandru wanambia ngwadjo rudi wazambe, mwanamshe hatru, mdzadze hatru, Amani, eka sa hende, eka ngena pvahanu kwadjo ende pvaya mndru, hau udja wa pvaya mndru, kapvatsi zidjo badiliha. Na izo e madhwamana wa mdji, makalimani wa mdji, ndo wanambia. Za husu ola mwana hau shemedji wao. narilindie, et ça c'est dans l'intérêt yahe mndru. Sha tsi restriction ukaya apvo wakubali nusu waharaye nusu. Pvatsidjoka wanu, wadjwamba ka, sha wo Mbambani waha, wakubali nusu ya hizo watsaho waharaye nusu. Non, non, non. Wazikubali pia. Sha lazima ra aménager terrain qui est favorable, ili wandru wadjuwe wende waenshi ha amani. Izo nakandza niwambie watrangazadji, nambie no wandru wadungao pvapvo na pvapvo, ukaya zehazi za uhifadhwi mwana, zehazi za matrangazo, zehazi za udafi mwana, inu hama secourisme. E secourisme zikodjiri hindri? Zikodjiri kapvadanguha nyumba, au pvarema na magari, au pvadjiri ndrongoo wandru wadanguha wadhulumishiha ni wakoza. Pvoka wandru wambwao ma secouristes, wala ngwapvulwao wende wahifadhwi wandru wakoza wala. Wende wawarenge ili wawaswili na amani. Basi ezidjiriyo ndo uka ngwehundro eka yende secouriste yende hamdjuse mndru ola. Hamnyese ntsi ngodja wawe shinu shi kadjamdjusa techniquement, professionnellement, namna zinu ngwalazimu zifanyihe. Basi ye uka adjalahe hamdhuru. Rahana ila nyumba kamwamia. Eke nyumba baanda imwamia pvahenda mzingara mihono ruru hamdhuru, bahe tso mhobo we mindru, au mhobo we shiunu. Ye humdhuru rahana ila le gari lakala mrema, au hamdhuru rahana ila mndru waka wamwamia. Ngandza uka hwende, uhale mba hindru, umdjise droit, enadi wo mtramba hindru harumwa entsi ngo idozo adingo utsidjo vundziha, wambalia hata waswili ho lapitali, basi wakati wapvo humhifadhwi. Wanu wandru wamba ngarihifadhwo wana. Sha eka ye mwana hundrwa ni ndrongoo, rende maladroitement. Basi ngarimdhuru rahana zila she trendwa karendwa. Weyi mwana utuhumlwa kahafanywa trendwa fulani. Apvo ngandzao ola mndru udjo kahenda, ili yende yamhafadhwi, yakaye professionnel, yasome namna uhifadhwi mana. Ye mana ika hende, hende hamlimia mashaka opvahanu yaenshiyo, hamlimia mashaka harumwa ye majirani, hamlimia mashaka harumwa wandru wa daho, no wandru wa mdji, pvala kadjenda professionnellement. Je le dis en connaissance de cause. Mimi, mi uforme wandru en protection des enfants. Yapvo mwandzo nifanye kariki hama ma secouristes sontsi pia. Que ce soit média, ikayao mumshukuriyeni basi ndrongoo zinu zahusu wana, randzi rais wahe daula harongoa, ngamwishiliyo mabundjilio rayafanya, ne gendarmerie, ne kadha, e média wara accompagner, ze ndrongoo ngazendao no redjei dingoni mbapvi par rapport na hale. Sha lazima rishelezane sontsi ya ukaya, narike ma professionnels, watrangazadji, association, ma avocats, mahakama, sontsi pia rike ma professionnels. Ike ze ndrongoo rambao rendao zihifadhwi zaidi ye mwana, sha zitsi mdhuru. Na mi ngamdjoka ntsulaumu mndru mana ngapvo tsena enia. Ngamdjoka ye mndru yamba ndrongoo, au yadjicomporte namna ikao yende idhuru ye mwana, enia au départ, kadjaka tria nia humdhuru, sha shitrendwa afanya, ndo uka malheureusement, shidanganya. Hautimizi ili nike wazee nafasi pvao warongowe, ndo ukaya harumwa ze ndrongoo zinu zatriye mashaka leo, idjo kiri ka zinu comportement zahatru si ridafiwe mwana, emana karidjafanya namna avec professionnalisme, zila rambao, ili ye mwana yabaki toujours à l'abri. Hautimizi le kalima lahangu la mwiso. Lazima nizambe, ndjadjibiwa ukaya pvaka baadhwi ya média wafilme ye mdzadze ne mwana, ye mwana ze sura zahe zibenulwa, ye maha, le dzina, ye kadha, c'est pas bien. Sontsi pia ngarishenkezao. Wanama watrangazadji, sontsi pia ngarishenkezao. Cela va dans l'intérêt de l'enfant. Nyi wonao manga, yeke mwana mdzadze ngufilme washe mwana yotrilwa brouillard, harumwa uso tsi mrambuwe. Si se ka ngariwahukumuo, si ubaye miwango, rifanya mba hindru pora huis clos, hata si kari mtriani, na zila pia ngarifanyao, he intérêt yahe mwana. Apvo nge moi je, zinu ngamwambo, ha uhifadhwi ye mwana ukaya, ndjadjibiwa, lazima nimwambieni ranyise ka à la prochaine, baha ino siku ngarisudjo ndo endjeza maarifa, rendjeza namna ya ufanya. Ntsina lawama leo, sha ndo tsoka lazima nambe ka certains médias, wafilme mwana uwo, ze ndrongoo za mhundra, watriye le dzina lahe, watriye maha yahe, omdji wo, udolo à la une apvasa, harumwa emidji djula wa apvasa New York na Mbambani, harumwa emakati ya mwiso yanu, wandru walo à la une, hena usiku watsungo vumbulwa, tsungo vumbulwa. Donc, nambe ukaya, kaitsi haki, kaitsi haki, eka ngarisina, ngarishanshiyo ndrongoo za uhusu ye mwana, rimtriye mwana zisurwa djau. tsimwono hakantsi bavuni mwa mdzadze wahe, na filmewa na masuala na kadha, harumwa certaines chaînes za kaupvitsa, sha e mwana rimtriye, imma rimbaye uso, imma rimfilme hele dingo, imma kadha kadha, nyinyi mdjuwa techniquement namna mdjofanya, sha yula uwe mwana, ola mwana utuka uhuwa, eka Mungu apvendze mdjorenga dhwamana nkuu za daula, udjo waswili makamu mahuu, basi ze image zila kazina humdjibia, na pvala uhamba uka mudafi. Ze image zila wazitowa leo, dans 20 ans ou 40 ans, e mwana ola mwamfilme djana ola, kana udjibiwa ne ze image zila. Esa djo kana dhwamana nkuu za kadha, kana udjibiwa ne makalima djo hamba ka wewe mndru afanywa twabia fulani. Donc, karamba ngaridafiyo sha, sincèrement, wakati wandru wako ma maladroit, tsi mtsu pointer du doigt secteur fulani, secteur fulani, sha sontsi pia randza rudafiye mwana, wakati ngariko ma maladroit mbapvi, itsongeza ye mwana, handjia harumwa taabu ndziro, na hana zila ye yazienshi, wazungu hamba là, il est doublement victime. Victime ya ezila shetrendwa afanyiwa homdjini, victime ya ezo sisi ramba rimdafiyo, radja ramtsongeza. Apvo nge wakazi watukufu, ma journaliste, wandru warudungao pvapvo na pvapvo, leo baanda e parquet général, le procureur général, hapara watukufu wa mdji wa Mbambani, ili yadje yatsahe ye mndru ola aredjeziwa harumwa ze haki zahe, harumwa le daho lahe, harumwa makazi yahe. Tsika udja nimwambieni uka nipvesheleo mdji wa Mbambani marahaba, mi mwana hao no wandjushilia mindru wadja wona wapara, baanda tsidja tsuwatsaha hadja kwadja nitambisha wala karidja discuter hata hale, tsi wahundru zila ndrongoo wakanazo, wanika accord favorable, ya uka randzi ndapvasa, mkazi mwananyao wo mdjini, jirani wahao, nduzao, naredjee harumwa makazi yahe, wala kwatsina taabu dao naye, itsoka yontsi pia, wo sena ushahidi wa umwambiani wa Komoro, mwaka huambiwa ze swifa mbi na wakaambiwa ze makalima mabi kuhusu mdji wa Mbambani, meka ame, ala kulli hali, wadja warihakikisha ukaya ngwao tahata he sharia shendesa wentsi, tahata he madhwamana wendesa wentsi, nao wabuwa ze roho zahao, kwatsurambia ndrabo wala unafiki, wabuwa umdji wahao, wabuwa pia ili ye mndru yaredjee harumwa makazi matukufu yahe, pvatsina mba taabu. Eza baki, amdjo warantsi wo, wao ndo wadjo djirongolea, harumwa izo mdjo kandza mwauzise. Wassalamu alaikum. Naam. Mimi narongoa mrongoo hapvaha, mi upara Bakar Masimia, ohatru Mbambani yangu. Ndio nazaliwa. Sha mtsudjuwa ohatru waka uyo udjuwa Mwenyezi Mungu. Sha iho nazaliwa, Mbambani yangu. Ngambesho marahaba hakuu hakuu uliho ndo utukufu wa bwana procureur, no urihudhurisha pvanu. Ngambesho marahaba nanyi watrangazadji ya mparani baada ya mdja ha kiasi ya utosha. Ngaripvesho marahaba. Nimwambieni, insha Allahu Taala, uka li kalima linu ngaridjo wonana sontsi pia mbepvoni, insha Allahu. Na ndo hamba ukaya, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Kwezi watukufu mrishiliao oharumwa ulemwengu, ngarimdjulizaoni ho usoni mwahe emhuu wahe sirikali, parce que wo procureur général. Pvanu radja pvanu yatsodjuwa uripara mbe mfanyafo, apare madjeshi ambe na mwahe zo dahadju. Hata djo da mwamba iza habari na mba iza djau, sha pvale yakazwa ndrabo, hama ndele rilio inu, hata djo da mwamba ka uhibi, bo wahiba, basi ya hatwari ngiyo nayi, da buko mi tsidjuwa kawe yahibi, tsidjuwa kawe yahibi, hata djo da soma zindru tsi ndami, sha le panda lila, ne huona maude mndru ola hibi. Na pvala le panda, zindrongo zila tsi ndawe, apvo nge honesa ulemwengu ka ulio ndenyi mwa zingara. Le panda linu heli mwendo nilo, linu ngilo na pvahanu, pvoko kapvatsi mba mana itsoka yontsi, eka tsi ndrabo. Ngu mdjo msamihi, Mungu sha tsi ndasi. Ra, sha risamihi, e mwanamshe, mwinyi zinu, sha wo wandru pvoko ndo mtrangaza uze ndrongo zinu, pvetsina ama, Monsieur procureur, Mungu mdjo mdjeza heri, hauka woyi mfaume yalelwa. Iyo nde mana yaripara no wandru dwa utsoruma wandru wadje warilenge, wadje warifunge. She mana asubuti yaripara uka, djatsa, eze ndrongo zinu kwe, eze ndrongo zinu djau. Ndapvo yakaye mlezi, yalelwa, arudi yalo na dhwamana. She ni mndru utsungo henda baye ngena hazi, uwo mndru dwa uripvuo hata djo ndrongo yahe. Mana ye hazi ngemlipvao. Procureur ulipvwa, bien sûr, ulipvwa ne sirikali. Sha kedja mlaza hashiri, eka tsi ndo ubinadamu wahahe, yadjuwe mdji fulani sawa no mdjini hahe, eba ze ndrongoo zinu kweli baada msikiti wo, o mdjini unu pvo uvumulwao. Pvo nge kwezi, o usiku wa djana, riparwa tsena pvetsina hwandise hadisi, iyo hule, ngono, sha riparwa djana ni ministre de l'Intérieur, uko harumwa wandru, bwana Kiki, harumwa wandru wadja Mbambani. Yaridjiliye tangani, haukaye mndru ndasi, dja procureur général, haukaye mndru ndasi, mndru yaona ndrongoo zahatru yatsu amini kazifanyishiha, sha ngudjo yaruzisa, we mndru ndasi, ala hakika. Na, ola ministre de l'Intérieur, baada harumwa wandru wadje waridjiliye tangani, wadjuwe za baridi ni, izo rawambia, rawambia ile dossier ya Nisa, watsuamba, karitsonda rahambe ze ndjema izo, na mtsodja wanyi mwende mwazambie ministre. Tra, karitsaho rendez-vous direct ya urgent, maudu, mwonane na ministre. Watsahe rendez-vous. Rende entswabili ngotasi ikadjana, wo wadja ye lundi, ha, e rendez-vous irengwa pvo djioni apvo rika presque magharibi, e rendez-vous irengwa pvo rika wonana na ministre, djana mfumnne, o, harumwa le jumba la ministre de l'Intérieur. Ze média pia zikapvo, ramba sha ngapvo na mbugu ni mtiyao ngapvo média ko ngaziheza, ukaitsuheza. Ngezo ezi image. Apvo karitsudjiviwa. Ngeze zitswa zahatru, irantsi makalima. C'est pas beau, tsi ndeni. Nandze sa mafilme, na mndrubulie ulemwengu waisha. Ese, bwana procureur hazamba ke madzina ngao maili harumwa ulemwengu hapvandru New York, baada apvo Mbambani. Procureur we mndru wandza akili, hadjuwa kazo kweli, parce que hata mwazini watoto wa Mbambani ngotsatsao, ngotsatsao mivuvuni ya utsoparwa we torejo, ani apvo makalima, New York na Mbambani yangu. Asi, pvanu na pvanu rimwambia ministre djana, hehe linu, bwana procureur ya para, rimwambia utayarifu, rimwambia eka mwanamshe uwo karidja mtowa, e mwanamshe uwo karidja mwabamba urongozi yahaye, uwo mwanamshe rakahamba ye Mbambani, rakahamba, shauri yonde zini yasalise u, atsungo udjisalise yeye. Naam, rikahamba yeye Mbambani, yazalwa Mbambani, yalona malaho Mbambani, yapvo ngudodjuwa wanshine nasi. Karidja djwamba yaro. Wandru waishiyao nayi, watsudja wauzisa randzi, hama ndo wafaume wanu wo waili, awo wandru waukana ufaume warilela. Hauko watso urilela, nawe ni mdru atsungo amba zaye. Itsina ukazi djuwa mdzima kahukumulwa. Fo wandru waili wahukumulwa. Apvo nge baadhi yao wafaume wao, waishiya harumwa ze média, réseaux sociaux waishiya. Sha kwadja amini. Na mdje rishiye no hanani hanika. Wao walezi, wao rilela mdjudjangia warilela, inshallah. Mwanao, hata djana, président de la République, hapara ministre, ministre hamba kangame pvanu na mi no wandru wa Mbambani, hautsaha ze, apvo hata président kauzidjuwa, ka ministre kauripara, na ye hadjiviwa, na pvo yaripara yarishiliye, Monsieur le Président de la République, hadjiviwa hakana na ministre djana, harumwa telefoni, hamwambia kangame mi na wandru wa Mbambani pvanu, heshe tunda shao. Apvo nge, hombuane matso, nyi wandru mrishiliyao, ze ndrongoo zahambwa pia, wallahi al-azim, ndrabo, zatsidunga ndzia, mhalasi, si wanadamu, maislamu, pvoko baada uislamu wahatru, ngariomba, inshallah, Mwenyezi Mungu yarikubalie mbepvo, mdji, dje midji, yaho ulemwengu. Nguna msamihini nyi wandru mlo djumwa uteza shero mdji wu. Rimwambia ministre, ka tayari, mwanamshe uka karidja mtowa, hauka yo ndiya shangaza, lo godoro, ola ndaye ndiya tsofanya ritmu ila, yaringa le godoro, pvo mdrume yamba sundzuha, mbapvi, baheli, djokiri ke ngawe mwi, yapvo ngapvo wa izaidia nawe. Ne heli wo mdji usalise wao, kairi usunzuwe mbapvi, ani, etasio yahe we, ani, wa hamada we, madereka tsodja mdru pvanu utaabisha, djo kada wa hatru na mtsudje, au naye hatru no dzanda tsidje. Mwana, yapvo esa iyo rindjia harumwa problème zaidi hana inu. Yapvo nge hadja nde mashababi tsi ndasi, ha? E mashababi wadjwamba ka kairi wamrumia monsieur le maire, wa hele bavu. Kairi urohe, wende, wabakishe mbapvi, hata ze tension zaho wandru zikentsi, utsidjo procureur, mama, tsidunge intervention yahe ndrondrondro. Hama hamba ukaya djo kiri wishe wani, mwana u, Djabu kola nda hamba kapvana shala hadju shangu, baba ishe wani wa mri. Ngonao, apvo ndo ka procureur ya zeshele yando, idjo kiri yatso isha wani uvurihe. Heba wo mri adjani uwe, na mange ula wani. Ne apvo katsi makini, katsina umakinifu wahe ne mdrumshe, katsina umakinifu wahe ne mwana. She ika inde hata ze tension zilala, halekezi wetere, hadja ho mahalani, apvo halala, tranquille, djeli yakaya. Yende yelera rume mdru yende yamwambie, yende yamwambia, heureusement, hadjuwa nguroho, e mdrumshe hadjusa le godoro yamwonese. E dunia, tsitolani wa Mbambani bwa dunia. Rabu mhalasi, yo nde mana raka tayari uka, iho ndo mdjini hawo, na ye nadje, kapvatsi hata mba taabu, ngudjo hudja mdjini hawo dauni haye, hauka kadjatolwa, ni wandru mwishiya we izo kadjatolwa. Wonao, sha hadjitowa ye mwinyi. Baanda hadjitowa ye mwinyi, epvo hudja kapvatsi hata mba taabu, monsieur procureur amba tsulo djuwa pvwa majeshi apva, wende wamrenge, wende naye, warudi wamkelezi, sha tsi djao, hauka pvwa djodja dele nkapva, yapviro djumwao, yarebwe, yapvo hili, esha baki yapvo bunduki, epvwa, yapvo riulili wa mdru tsena, e grave, la affaire grave. Wonao, apvo djodjo pvwa, wadjo mrenge, wadjo mkelezi. Sha ngofikiri ka apvo ba wamsi, yapvo bahi watsolala ruwa, wadjo hudja apvo walize bwe, wavurize pvahindru, hau wamenase, ba wala wadjuka udjita défense, ila militaire, wadjuka udji défense kwa ndofanya, wadjo urabe bao, ndishila wale nisho. Ibu, yapvo rilatsa mdzima tsena. Wonao, bahe, haundre hikima iyo, kakatsuzifanya, nguna mdjaza khair, haripvu, hamba na mdji. Ministre baada rimwambia, hamba ukaya, nge ngamdjo djuwa upvuwa wandru, hapvaha inu, wende wamrenge, wende naye rimwambe ka tayari. Nana ka mdjo dja zinge, mdjo dja, ha wandru uzidjuwa, kapvatsi hata mba taabu ya mdji wa Mbambani, hauka kadjatolwa no mdji wa Mbambani. Nyi mwizishiyao, wananyasi walo pvondze, wazishiyao, emdru ika kadjatolwa, yende yadjitowa yarwale godoro, haka ufilimiwa ne mwanashe wahe. Nde mwanashe wahe, ndo yamnike telefoni ya filme, ili yasalise omdji wahe. Amana apvo nge pvo hari, apvo ngutso salise omdji wahe. Eni zambwa upvala pia zambwa Mbambani, eti nani? Kwe Mbambani. Wallahi hata wafa apvo ngwauya, wavumbulwa wafa. Ha? Siki wamba Mbambani apvo hata wafa. Makoko ahe no waba yahe, wo wa Mbambani. Apvo ngwenda Mbambani djao, nama hata hafa Mbambani. Ola, ani, zinu ngezo pia ngaziriu, yapvo ça va pas, hauka yeye, ngude omdjini hahe. Sha Mngu udjaliya yasamihilwa, inshallah. Mwana, Mngu udjaliya yasamihilwa. Epvo nge baada ya usamihilwa, ndo wambia nyinyi, matrangazadji, mzipvenuwe, heli pvoko wandru ngwadjo huishiya, wabeshe itrendwa shilo idziyo hapvaha, oharumwa ulimwengu rilo sawa na New York, nda sababu ndini, ndele godoro lila kolaoni. Mina wana wanane, hata mdzima kadjatolwa. Wana wanane wa. Mwana, epvo nge kwezi. Karimwambia uni ukaya, ya Rabbil Alamina, ngasi tayari, rambia bwana procureur, rambia bwana ministre, wo nde ministre wa habari za ndani, ngena haki, wo nde procureur wahe ntsi, apvo ngena haki, ze ndrongoo izo pia wazitunde, wo waili. Ngwadjaliya, ngasina mahaba baada sirikali, iridjushilia hata ngeritsahao, weruzisa iza barindini. Apvo bawe sirikali ngwafanyo hazi yahawo. Ni mndru wa sirikali dhwamana, ngufanyo hazi yahe. Eni mndru wa ngomi wa sirikali no ndrabo, ngutsoridea, parce que nde malezi ya. Ha? Malezi ya ngutsoridea. Sho wa sirikali wa kweli waripara tsa wanu. Wana so biro hayi, procureur général. Ono, mwishiye, nyi mlo pvondze mwishiye, au ze ndrabo, nde dhwamana wahe ntsi procureur général, haripara, ngasina zina. Ili yaritsahe za baridi. Apvo nge kwezi. Izo randzo rambe, ngarihutadjia uridjulize, mwanamshe djana, riundrana na magari 10. Hari wala ndo wandru pvoko ngwa protéger wo wana. Riundrana na magari 10 djana, baada swalati al-asri, pvo swala al-asri na sirre ngwa ritwa foyer. Idungana na wandru waume na wandru wazade, wandru wazade ndo waka wendji, wandru waume ende, misi pvala waka wararu, sha wandru wao pia wandru wazade, ndeshila shama, sha ho wana. Wadja pvao wauzise, eza barindi ni eza djiri, ngudjo wadja za heri, be mdzima yaka hwenda yende ya dévier, wotsi ndo wa mroma, monsieur Sartel, ya kupvanu karitsawe directeur général wa Aisha Maisho, hauka ika ulazimu ridipve, sha sina malezi, Mbambani sina malezi. Mwanamshe wangu wa mmono, hasi ya wende hata harende Mbambani, uka wowo maveke. Mbwiri ya imano tabulo ya Mbambani, Djuho wadjikaze wapvaye, wadjikaze. Hadjivumbua le dzine mwanamshe uwo, ndo harumwa Comores Info. Uno, hadjivumbua le dzina, hadjivumbua no mdjini hawo kamwadja ya mahame. Ebi kaule, pvanu tasi ngaso garini, nasi ngari paro pvatru no hatru, ngari udzizao, riwambiye kamtsi udzize. Ha? Dhahabu kabadili shuma. Kamwana mndru yarenga dhahabu, yaibadili na shuma. Karitsurenge dhahabu ya hatru, ani nde makalima hatru. Ribadili na ukaribeziwa. Apvo karidjatimia kiasi yao. Ha? Apvo rifanya kasi wandru watiti haku. Na mtafadhali mrentsi, mrilinde, pvanga ndo mramone procureur, riredje ngondo gari, ndo ritsungo pa, randzi kwa ngaribili yao, ngarisisa wandru, ngaribili yao mwadja. Nyi wandru wa mwadja na mzidjuwe ba ngaridjo udjaya. Ala liyakini, hauka karidja pvanu wandru wadjuwa, wadjuwa ha wema, rilahana ha wema, rihadisi ha wema, riwambiye heli nrambiya ze dhwamana zinu zo mbili, riwanika utayarifu, hauka kapvatsi hata mba taabu, ngamdjo rilaha ha ntseho. Ridjuwa rilahana pvo, riwalaha ho garini, riwaroha. E mwanamshe uya yakawifanya ho garini ya pashiya, mwanamshe mumwadja woyi. Uno yakaurenda Mbambani wo maveke. Ika lazimu rambe, na pvao mdjini fulani, wo maveke, eno. Pasa, tsi ndeli. Karidja zamba, karina uzamba, nge lazimu rendelee ha mahame, radjuwe ke rirende, e mwanamshe uya yakaurenda maveke. Ni wa mahame. Eza bari, pvapvo ngapvo mazahidi yaho wandru wadungana naye. Sha ngaritsaho directeur général, randzi, yabaliye shama isho. Hauka pvanu pvatru ngasina wastaarabu. Kana kutsola la rifi, pvanu ngasina wastaarabu rulo nao, ukungwa tu utwa hwenda hanyi pvanu ulazimu, wende sha riziya. Ha taratibu bo wana, pvanu kwadorenga dhahabu, webadili shuma. Apvo nge kwezi, amumbesheni marahaba handani, o utukufu wahanyu, na bwana procureur général, baada mdja mritsahe, karidja kawenda hwindji, hauka hula handani, uharidjusa muo, hufini hwa nlogodoru no wana wanane. Basi, lifini hapvo basi. Eni mndru udjuo, ngudjuo yadjuo, e mndru mzade ulo na wana wanane, hotsoka yatola wadi mbaba no, iyo nsha tsoka waka urirenda maveke. Na pvo rimwambiya kaindi ya warenge wati. Utsi mndru yatsahila, wo mndru ya, ndela maana ko, zilazimu nikiwao, kamtsunikiwa wandru wasoma, ni mndru ngutsonikiwa baye mwanangu, mi mwandzani wa procureur, mndru twa mrenga apva, yani ntsi pvanu nike stilo ndwandziya, na mi ntsina utwa utwandziya leti, sha mndru twa mrenga ne ntsi pvanu, ndwandziya baada mi, ni mze wa. Ko mze nzo ketsi wanu sestilo ya mdona. Kam, apvale ni kartasi ndo niyende kuifanya, ndiyo nike uwasha, hanibaya pvala hanihantsi, hapvo yende helu wandru wanikozo dhwamana, pvokono wandiyo. Utsuke mwanamshe asubuti ambaye zina roho wema, upvanu yaliyo lwazini, lotsoka harengwa bayi, ha? Djindru wokwekana adabu, tsi mwanamshe mwendza adabu. Djindru wokwekana adabu, tsi mwanamshe alelwa. Djindru wokolo tsi idula, tsi mndru mzadi wa hindru, apvo wavumbwa le dzina sha mi tsi ndaye, wallahi lazimu ntsu mvumbwa le dzina, ha? Sha ngaridjo kawenda mwadje, inshallah, ni amame, riwaonese izo ramba, uka ilazimu, riudzizo harumwa mdji kartsotsi. Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Wo risaramba djana, kartsu mvungu. Kwezi Amada Muri. Mbambani. Sine mama mana wa mdji wa Mbambani, pia. Kartswendjeza ndrongo ho djumwa ya dhwamana hatru Bakara Masimia, basi mtsana ina ndrongo za kweli, wandru kwamba wendji, akubwa tungo ndrabo. Bahi zenu ngahamba zinu, izo zila tsudjo hamba sontsi. Sheka tsiro ngwa mze shifu arongoa hadji. Mwana marongoa kedjo uda manga nzori undjile ndrabo. Katsundjila ndrabo. Zenu ngarongoa yaramba pvanu, Bakara Masimia, dhwamana Mbambani yambe sirikali daula, zitosha. Zitosha kapvatsi ba tabu, kapvatsi ba hila. Ndrongo ndzima mtru mnasho, mtru mnazisha. E mwana mna subaki djendra mrenge sisi. Sisi yo tumbe. Shenda hime djendra mrenge sisi. E karizi ya yo, rizwa na hatru ze hila. Ba, katswendjeza ndrongo idjo, mba wadjabu wendji waka udjitungia, haritoshisa. Wema, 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 ka Mungu apvendze. Bon, Ali Abdou Mkubwa, Facebook FM. Procureur général, bien sûr, toujours de affaire ya Mbambani, mi tsikandza nuzise. Haukaya, zidjiri leo, kazidjadjiri ha udziro. Mesure hindri mrengao, parce que ngapvo wandru wambao wendji ukaya, wonu umavu, tekeleza ze dhwamana, nyi wandru mlo mahakama, apvo yakayuni yandisa plainte, hata idja ihundru daraja hama de heleni. Ngamdjipréparé odje, ndrongo dja zinu tsiparo djiri, hauka leo kazidjadjiri ndziro, haukaya, kazidjiri, yani, Zikazidja djiri ndziro haku haku, hauka waka utolo mdjini kwadja ulwawa. Ngamdjipréparé odje ni mahakama, ili dossier hama nda zinu, haukaya wanu, ndehelilo wanu watekeleza uka ngamfanyao mavudhwamana. Wakati harumwa pari yahe mahakama. Ma notable, le suala lahangu, pvala djana mtekeleza ukaya, metera djana. Ndanyi no wandru, famille. Ye leo ngizo meteranga. Mbaki pvala pvapvo. Hau. Ziara ndzi. Ziara ndzi. Basi ze metera djana izo. Ze metera djana izo. Wila wangu. Ushiyo. Ila wangu. Na pvanu wa Ngazidja. Na Mshelendo. Pvale mana mwana makano nlinde. Pvanu wa ndula ruwa. Sha dje tsahe we. Si wa Ngazidja. Hauka mana wamba mbana mwandzo nde honda one mwanamshe uwo. Zuka mwana ndula mnde. Sha uwo muswa kudja ndugu za mila. Très bien. Apvasa udjibu. Ndo djawabu djema ndo wadjibu ilo kaula ndo usiu. Ndo djawabu djema. Marahaba mendji. Ali Abdu Mkubwa. Nari leo ntsi nda mi nanyi basi. Sha leo ngasi ndasi na harumwa notable. Na mwa éviter ze question piège. Ngatsaho amani. Ngasina mwana, au wana, walo harumwa détresse, ya lazimu sontsi pia rifanye namna ya uka wana wao wake harumwa hifadhwi. Usiku ridjo ka harumwa terrain zindru djina, mi u satsi msomo ya ni nyonta judo zindji zindji. Sha usiku iko ka enjeu, c'est pas un enfant, une famille. Leo ilo enjeu, c'est huit enfants, na mdzadze, une famille. Donc, le djawabu wazee wanu watowa, vraiment, tsidjibiwa ka wamba hili nda djana, parce que wakana usiu, mais baanda rifanye mahadisiano, ndaona waziri wa habari za ndani, ndaona procureur général, wadjwenda tsena wa reconsidérer, wa réviser zila décision wakawazirenga, la djawabu djema hadisi wazee wahangu watukufu. Par rapport à izo wanuzisa ka unu mavudhwamana wahe mahakama. Non, non, non. Unu udhwamana wahe maraya. Haina raya yashitaki mndru mwandzo mndru afungwe. Eka kadjafungwa katsuka radhi. Ndrongo ndziro. Haina raya yashitaki mndru mwandzo obligatoirement mndru amshitaki yafungwa. Eke mndru wola kadjafungwa, eroho yahe katsuka radhi. Yo miongoni mwa ze taabu rilo nazo. Na pvanu haina mndru ufanya ndrongo yatso uzidjua, haina mndru wambiwa ndrongo yatso uzidjua, yeye uzirenga nayi. Ye uzirenga nayi parce que katsu zirambua. Andjo mwambiana harumwa tarehi. Harumwa tarehi pvaka mndru pora Galilée. Galilée hambiyo umma kadena ukaya ye ardhwi inu yo uzungulia. Sha tsi ndele djuwa, tsi ndele zunguliao. Holiho wandru kwadjaka udjuwa. Uwa mdungu na shari. Hata harumwa baadhwi za hadithu amba hau iyo nde kadjala aye ya ulwa ya hafa. Sha ye hamba pourtant elle tourne. Apvasa inu, e situation rudi ikauha. Enge pvadja mndru mndru adjina philosophe au penseur. Harudi hamba ka non, non, non. Ye ardhwi kaitsuzungulia hamba ila kinyume, ambese uwende adjo ulwawa. Parce que leo ye haki, isa itsambalo ziono ndru pia wadjo ka Galilée avait raison. Inu tsi umavudhwamana wahe mahakama, unu umavudhwamana wahe maraya. Maraya kwatsuelewa. Sisi wepveha, kaupveha radio, hau tablette, huipveha shandani, huono ola uifanyo. Haibomwa bomwa zindru hazitsamba, zitsamba za taura ruhe roho, ha? Inu kwa tsuyanda. Sha eka isa itsanganywa ndisa uonao ka, ah, c'est bien. Wepveha mndru unu mahakama kozi ntsi ndrongo uzidjuwao, eka tsi mrantsa liberté, kinaya ne mahakama yaho, eka tsi mfungu kinaya, hapvo utso kinaya, ukaye mahakama, pvala fanya hazi yayo, parce que kudjelewa, itriya ze problème. Ze problème à l'origine, c'est quoi ? Ye mndru yashitakilwa amba harenge wana watiti, il était laissé en contrôle judiciaire. Izo kazidjadjibi ya avocat ne famille. Iyo tsi faute ya mahakama, ala kulli hali, si ukazwa zindji sha zinu za leo mtsirikaze. Iyo tsi faute ya mahakama. Le juge a apprécié souverainement. Hamhantsi en liberté provisoire. Badi pvanu kaubala gari, hulipveha shwandani, huone mécanicien bomwa bomwa towe zo mba ziri mbali, pine ngiyo mbali zindji ne, ha bomwa bomwa ukuzelewa. Mpaka li gari litsanganya, bum, upata un quart de tour. Ndo, ah oui. Pvanu suku ridjo hukumu emndru wola. Ngaridjo fanya, ngaridjo buwa micro. Apvasa ngamwonao e mahakama randzi namna nyumeni, na itsi ya ilo hunu. Ngakazao micro pvala, haut-parleur. Maraya pia wadunge waishiye. Ili hindrini, ili pvatsidjo katara dudi na hidza. Basi usiku ridjoka hukumu mndru ola, yontsi pia ngamdjo wona, ukaya pvanu kweli ngena renda, au katsina renda. Eka ngena renda ngodjofungwa, eka katsina renda bahi. Bon, eka emahakama wofayi harumwa ze obligations zahawo. Asha leo, harumwa ehadisi inu, mtsambe problème ya mahakama, inu problème yahe maraya. Par contre, ili ndjibu ndo ka, nge ngamrengao mesure hindri, oka uze ndrongoo izo zidodjiri. Ngamwambio wa Komoro, ba inu mara ya pvili zadjiri randzi mimi nilo pvanu. Bon, tsudjuwa kabla yapvo zidjiri. Mimi randzi nilo harumwa zidhwamana zinu, inu mara ya pvili yadjiri, idjiri harumwa mdji wa Handani, ikayao pvaka fundi yarenga mwana, halafu efamiyi yawo wala washitaki, waka watolwa mdji. Inu mara ya pvili ni idjiriyo tsena. Apvo eze mesures, ndo uka pvala, emidji ila, nyi wazee wahatru watukufu, ma notables, nyi nde madhwamana ma gardiens waho mdji ula ye amani ikaye. Sha pvale, e daula inu, territoire national inu yahe daula, inu tsi ya wandru. Sha hayina mndru hantsoka wende ugardien pvanu, ndo ugardien pvanu. Muna Mbarikini be mana pvalo amani ho midjini nde ma notables yanu. Pvanu on peut reprocher emila na ntsi. Je dis pas le contraire. Ndjamba ka emila na ntsi ngiyo twahara hamba bafuta ndjeu. Ambe se ngapvo ze fautes, ne ze réformes lazima. Sha katsi ndo wazee wahatru wanu, kapvadjadjuka midji, watoto walo midjini, wavura ule bange, no vura ndjini, wadja kudanganyise midji. Sha Mngu na wabariki, wala tsi nda wanu wadja pvanu, she ma notables wo midji, wao ndo wazingara amani yahe ntsi. Donc, ndo waeleza, rimene campagne ya sensibilisation. Riwaeleze ka eka ndrongoo zidja za mahakama, she mndru yatsitolwa mdji, yatsitaabishiwa na mrentsi mahakama afanye ze hazi zahe. Pour le cas, inu cas d'espèce. Inu cas d'espèce inu amwelezo ni ndo mdjuwe zadjiri. Et je suis assermenté. Mi tsile amini. Ngitsikandisa hazi. Ezadjiri, ndo ukaya ye mdrumme wa Amani harumiwa wandru no omdji wa Mbambani ukaya yeye sécurité yahe kaitsi garantie. Watoto, hezila zakahambwa Facebook na kadha na kadha, wadjoka zo zatsongeza, watoto waka remonter contre yola shemedji wawo, ola mbaba hawo. Pvao mdji, haupvirilie Amani, pvatsitihe damu mdjini, wamrumia mndru kaya sundzuhe mbapvi, yende yabaki yadjaredjei. Sha ye mdrumshe wahe ha mahaba. Kadjakandzi mdrumme wahe yarohe. Pvwe mdrumme yambwa ngutolwa hadjuse zindru zahe hamdungu. Na yo encore une fois, encore une fois, yo namna ya ukaya, mndru nalole Mbambani, ba yo heke mdrumme adungu ate mdrumshe humdunga. Zahe, ya umahaba. Mtsizirenge nayi. Mtsizirenge négativement. Na mzirenge ka wakati ambiwe mdrumme wahe yarohe, hamba mdjo hudunga, one, pvanu wazungu kangwambiziwao. Sisi hunu, amesesi yamba lugha nyingine, wazungu kangwambiziwao. Ohambiwa ka vous êtes mariés pour le pire et le meilleur. Pour le meilleur et le pire. Labda, enge mwanamshe woyi, wakati mdrumme hamba ka wewe sundzu hambapvi, wende wabaki. Ili pvake amani. Pvahe mdrumshe habaki hula. Ambese mdrumme adjo amba ka wende hula kadjaka unandza. Mimi harumwa hadisi inu, sincèrement, amondzo ri positif e sontsi pia. E mdrumshe hafanye za lazimu, wala mtsimlaumu. Peut-être que kamdjadjibu hodjusa le godoro arwa weno wana na kadha. Sha mtsimlaumu, bahe ni mdru, sisi na lola mdrumshe adjo handza kedja amani. E nizidjo muhundra za shari ya mdunge, e zidjo muhundra za kheri ya mdunge. E mdrumshe ola mtsizirenge négativement, wakati ambiwa ka mdrumme waho, yenda, hadjusa le godoro hamdungu. Eza mshokeni la wadjusa le godoro no wandru wa filme, neze médiatisation, neze commentaires zadunga yapvo. Ka unu mdji hindri, unu kadha, unu kadha. Mais sincèrement, jusqu'à là, ngamtoso ya ukaya, eka mndru nguhundro mdrumshe nahundre mdrumshe Mbambani, ba uwo, eka udungwa ni shari ngodjo hudunga, eka udungwa ni kheri ngodjo hudunga. Ritsi négativiser, ritsi négativer ze habari izo, rirenge omdji wa Mbambani, upvahwa ranga ndzidu, upvahwa ntronto, urengwa kadha, be zadjiri pia. E amani ndio ritsahao, e ndio wana wake harumwa hifadhwi, na iyo ndio ya lazimu sontsi pia riuzise masuala, rende harumwa namna e mwana ngodjo djihundra harumwa environnement ya amani na utulivu, yaredjei harumwa e makazi yahe, zunga zahe, mahura yahe, e majirani wahe, no wandru pia yawadzoya, iyo ndo muhimu hangu, yakaupara madhwamana, niwapveshele marahaba tsena holiho wanikubalia mimi ndo mwana hawo, kweli ngamina autorité, djabu ko tsizamba, tsidjodjo uzifanya ha nvu, sha kazidjadjo faye mwana, kayiri ndo uzifanya ha wema. Apvo nge apvasa ngamina garantie. Ya ukaya ola mndru ka rentré, tsina rudi na paro wana mbwa, aye hafanywa djau, parce que omdji ndo mwamba yadje. Na mi ngamwamini, zinsura za wandru wa maislamu, mwono na sijida, mwono na mndru islamu kama ndapvo. Oui. Procureur Shamsuddin Said Al-Watani. Mimi, wamba ndrongoo zindji wantru kwanza ni use suala surtout harumwa namna ya kisharia. Ni mila na ntsi, pvanu ngapvo ndrongoo mbili, ngapvo wanu, ngapvo wewe. Est-ce que mdji, apvaha, dhwamana yahe notabilité, ngwaona ruhusa, ngwaona droit, apvaha inu ipviri tanga risunguliwa za sha, ngapvo mdji walo na ruhusa uka wadunge mndru harumwa ardhu ya mndru, kisharia, harumwa mndru lo hahe, yadje installé ya waha, ila ardhu ya, ngwaona ruhusa wadjo wadunge mndru. Apvo ikuto iyo nde suala langu la mwando ya pvili. Ngaredjezao nadi, hau ngwambo nadi ukaya, ye mwanamshe ngudjo djuwa yaredjei. Ye sha tsunga ya roha ndapvo mdrume wahe yadungwa. Ye izo kweli pvanu haredjeziwa, mana kwadja kubali uka mdrume yaredjei. Ye pvanu wakubali uka yaredjei dje, no, wahara uka mdrume yaredjei. Non, je commence par la dernière question. Tsimwambia ndo ka wakubali, harumwa ye mahadisi rakanayo, e mdrume yaredjei. E problème ngasina question ya waménager terrain ya mdrume yadjoka harumwa hifadhwi, yadjoka harumwa umakinifu. Kazidjambwa pvanu ka mdrume yatsiredjei. Mimi ndjazishiya. Mi tsidungu ngayo ha ngayo. Sha wamba raha tsiredjei. Raha tsiredjei. Et c'est moi qui, mi na demandé. Mi na demandé. Zo leo sha djana wamba, yo nde position ya haura ngudja. Ah, d'accord. Almuradi yendjeza harumwa ye hangu. Eka ye position ngwa uniyona ndzidjana, idja yendjeza harumwa ye hangu kaya, amwaménager terrain, ili yaredjei ha amani. Yende yarigare mdrumshe wahe no wana wahe, na wazee wanu, wazamba wo heze lafdhu zahao, kakwatsina taabu. Sha, ndo ukaya, enguredjei yadjake kadji usijidi, so ndo fikiri, enguredjei yadjake na harara, enguredjei pvanu mwanadamu ngwandzo yenshi harumwa amani. Ho yenshi harumwa amani, ngaridjo mfanye top, wakati wa lazimu yaredjei. Yo, ndele suala lilo ndo ukaya, e mdrumshe, e pvanu haredjeziwa dje no tsuwo nguredjei pvatsina mdrume. Non, non, non. Ngasi en train ya uhadisi ndasi naye, hama nde heli nafanya inu. Pvanu, il faut jouer un peu de la pédagogie. Ngaridjo hadisi ndasi ne mdrumshe. Moi, je vais lui rassurer. Wazee wanu kwatsuna miandrabo dans une future très proche. Ntsudjuwa mfumo, ntsudjuwa mifumo mili, mwezi, inshallah, ngodjo redjei, yende yangariye famille yahe. Wala izo tsi ndrabo wazee wanu wanambiao, ngamwamini. Suala la handani, o mdji ngwaona ruhusa ya udotowa mdru ho mdjini. Harumwa ye place ya. Harumwa ye sharia. E sharia, zendesa ulemengu pia. Re droit de l'homme, re sharia, ena mdru ngena propriété privée, ndo pvahanu yakantsi yaenshiyo. Sha haina ntsi, ngiyo na coutume, na tradition zahao wako wahanizo, wako uenshi, ze coutume izo. O mdji, wo kwadjihwambia mdru karoha ho mdjini. Sha yo hutowa mdji hao ndo ukaya, ngodjo kabala, sha kuna ukada wenao. Hwelewa. Kwana udjo hutowa harumwa nyumba yaho, maana la propriété individuelle, la yaho nyumba. She itranda walala, shila itranda shaho. Shoka, ani wahutowa mdji, fasira wahutowa mdji, yani, yo nde, yani, harumwa ufasiri kalima, pvaha tafsiri littéral, hambwa interprétation littérale, ngapvo tafsiri yahe maana, hambwa interprétation téléologique. E fasira ke mdru atolwa mdji. Ndo ukaya kadja djusi ndo atolwa hula mdjini na yenshi mdji mdru djina. Sha ndo ukaya, kapvatsi upvayo mdru hahe, katsupvaha mdru, katsumeya shingo, katsudja harumwa djamaa, yedja pvahanu wandru wa mwanu hawenzao, katsuro hatrilwa ana hudjurilwa. Yo nde fasira mdru atolwa mdji. Na iyo e coutume yahatru, yo huifanya, ngasina droit coutumier. Sha uka wahutowa harumwa nyumba yaho, kwana uhutowa sha ngodjo kabala sha kuna uka hunu. Ça dépend ne heli ufasiri yo kaya. Ye mdru udjo tolwa mdji. Oui, ye udjo tolwa mdji. Ye utolwa mdji dje. Wo uka ho mdji ho dauni hao, sha tsi karikanda sinawo. Yo nde fasira tolwa mdji. Sha inu matériellement, par contre, inu ka, o mdji wa décidé ka fulani roha hunu mdjini wendzaho, harumwa nyumba yaho ne ardhu yaho, yo kaikiri. No wazee wanu ngwaona diplôme de la vie, diplôme de l'expérience, wo ngwadjuwa uka zo kazikiri. Yo nde mana watsuzifanya, ngwadjuwa uka zo kazikiri. Donc, pour répondre à la question, ili wandru djina pia waridunge. Mdji kwadji utowa mdru mwambe karoha hunu mdjini wendzaho. Sha communauté baanda ngiyo pvadzima, ana mwangalia harumwa e contrat social, e communauté baanda ngiyo pvadzima, udjo kubaliana mishindji. Miongoni mwa mishindji iyo, hunu mdjini si karifanya twabia fulani. E mdru udjo fanya ze twabia izo, si karina ukanda sinaye. Apvo ngawo ndani haho kudjatolwa, sha kutsi mdru wa mdji. Hata iyo nde lugha yakorumia, uhamba ka kutsi mdru wa mdji. E lugha ya ki notable. En deux mots, ili nifasiri, e namna ya ufasiri kalima, e kisharia, namba ka pvaha interprétation Littéral, l'interprétation téléologique. Et littéral, ndayo kaye mdru djo towa mdru mdji, halafu ndjibu ka oui ou non, c'est encore une question piège. Sha e téléologique, l'esprit, ndo ukaya fasira mdru atolwa mdji, ndo ukaya katsi baina wakazi wa mdji, wa mlawa. Iyo nde interprétation téléologique. Mfano hindri, mfano eka ngawe na frigo. E frigo ila imenyeha. Kaitsuta baridi, kaitsuzingara. Sha wo utsiyeza no pvala huyeha. Et pour toi, c'est toujours frigo. Littéralement, c'est un frigo. Sha téléologiquement, ila pvasa ngiyo kiese ya utrazana. Ila kaitsi frigo tsena. Relewa mbapvi. Mfano wa pvili, pour terminer avec ça. Eka ngawe na gari, kalitsuhenda, kalitsupvahiza zindru, sha lingilo garage, halafu litolwa ze pneu lihantsiwa. E ma mécanicien kawalemewa, wenda wandjo garini hula walala. Wavumu, hau watriye zongo zaho pvala wabaye, ende siko djira mwaze, pour toi, toujours pvala ngawe na gari, là, c'est une voiture pour toi. Ila tsi voiture. Téléologiquement, pvala pvahanu pvavumli, pvala pvahanu pvarenga sieste, wala mna pvala, wala mna nyumba. Donc, harumwa zindru ramba uka utowa mdru mdji, harelwe zindru, ziralwa, zibalwa, ziroha. Littéralement, apvo, yo kaikiri. Je le dis bien, yo kaikiri, mdru atolwe zindru. Mais téléologiquement, yo kiri. Ngasi haondrani, hufanya ndrongo zatuka, zatukia o umma, o umma ula amba kasi karina udjao haho, utsidjo hatru. Ubaki mdru wa mdji, yo kiri. Je le dis bien, yo kiri. Sha tsika ufasiri téléologiquement. Tsika ufasiri esprit. Sha ndjaka ufasiri littéral. Tsu yamba procureur général, hamba ari yo kiri mdru atolwa mdji. Non, non, tsifanya fasiri ndjema. Nde fasiri ya esprit du texte. Mdji wo ndo kubaliana ka mdru fulani, kartsi ndasi naye, wala tsena wazee wahatru wanu pour terminer. Wazee wahatru wanu wandru wa amani ndo ndo ndo. Pvanu ngamdjo kafanya kosa dziro hata sheka hwende utsaha samaha zoto, zoto kiri uredjei mdru wa mdji. Donc, eka koso, e communauté ulo ndawo nawo, mrani, awo majirani, hata wahumania, wahutowa kotsi mdru wa mdji, au sens ya ukaya kwatsi ndawe nawe, sha ka uredjei, hwende uwatsaha samaha, utoredjei harumwa ze activités zaho. Merci yako. Kwanza, ma question piège, awo ngariziya. Ah, bon, za question pia nazende dans l'intérêt de l'enfant. Ngandzawe mwana ne famille waredjei. Usiku pvadjoka ndrongo zindru djina mdjoka kamna uni pvaha mafura, je ne sais bien. Sha leo, fundi rinike Fatiha. بسم الله الرحمن الرحيم. سيدنا والآخرين محمد نبي مصطفى صلى الله عليه وسلم. نتوسل بسورة الفاتحة. آمين.